Umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye mu bihugu vyiri hirya nino mu makungu ya kure. Mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika, bari hirya nino ku mugabane w'abanyaburaya, mu bihugu vyo ku mugabane wa Aziya, mwese mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'ibibanyi, mu buseruko muri Tanzania, mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Congo no mu bumanuko iyo muri Zambia, mwese mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomini, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner. Aha muraca ujya ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi ni amakuru yihuta cane mu mugambwe wa CNL. Abanywanyi b'umugambwe CNL, cane cane abakurikiye umushingamateka Agathon Rwasa, baravuga ko bagiye guhaguruka kugwanira Agathon Rwasa, bakamushigikira gushika asubiranye umugambwe ariko aranyagwa. Agathon Rwasa ariko aranyagwa umugambwe ku murango habona. Umukenyuro wose uriko urakorwa kugira ngo umutama umushingamateka Agathon Rwasa anyagwe umugambwe awunyagwe izuba riva bose babiraba, ngo ni umukenyuro uriko urakorwa n'umugambwe CNDD FDD. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye n'akanama k'inararibonye gashirako umuntu, gashirako umuperezida ngaho mu mugambwe wa CNDD FDD, kagena uwugomba kuzotwara igihugu, ngo karicaye hamwe kararaba, karatekereza, kabona ko mu gihe batoteza indyane zikomakomeye cane mu mugambwe wa CNL, mbere kandi no kwaka Agathon Rwasa uwo mugambwe, ngo bizobavyarira amazi nk'ibisusa. Baca bafata ingingo yo kwaka Agathon Rwasa umugambwe. Uwo mukenyuro atawundi rero bafashe, bamwe bamwe barabishura amahera, abandi babambika impuzu, cane cane imbonerakure barazambika impuzu z'umugambwe CNL, baca bararungika ingozi ku wa 10 Ntwarante umwaka w'2024. Abo baciye bahabwa ayo mahera ngo baje kwitaba iryo koraniro harimwo n'abamuseneri ba Nsumirinda. Bahawe ayo mahera baca baragumuka, harimwo abadepite bashika 10. Abo bashingamateka baciye bagumuka ngo nibo bazanye yegere yegere n'intureka gucamwo ibice umugambwe wa CNL. Ivyo rero ngo biraboneka ko Agathon Rwasa agira yambugwe umugambwe, anyagwe ku murango habona, atacamira, atanumwe yifuza kumuvugira. Ngo ni mu gihe abari bagerageje kuvugira umutama Agathon Rwasa no kwerekana ko bamuri inyuma baciye bafatwa barapfungwa. Ubu bari mu busho bw'iperereza, abandi baranyurujwe, babuzwe irengero. Ngo rero abandi nabo basigaye, ngo kireka aba CNL bose nibafatwa bagapfungwa, ngo nibwo umugambwe wa CNL uzonyagwa, ukanyagwa n'umugambwe wa CNDD FDD. Ngo vyoba ari agasuzuguro n'agasomborotso kunyagwa umugambwe wawe, kunyagwa izuba riva, kunyagwa habona. Abo batware batandukanye bariko baranyaga uyo mugambwe wa CNL bakaba rero ngo. Bipfuza ko Agathon Rwasa yozimangana, akazimangana muri politike y'u Burundi, ku buryo azokwibagirana, atazosubira kubona abo bamuja inyuma. Ariko mugabo ngo ivyo Agathon Rwasa yakoze, ukungene yubatse umugambwe, akawutegura, akawugwanira, akawushikana ku rwego ukomera, ugahangana n'umugambwe wa CNDD FDD, Agathon Rwasa akubaka ama permanence atandukanye afatanije n'abenegihugu, afatanije n'abanywanyi b'umugambwe CNL, Agathon Rwasa akaruhana nabo, agatyozwa, akimwa vyinshi yagomba kuronka, abanywanyi b'umugambwe CNL benshi bagafatwa, bagapfungwa, abandi bakanyuruzwa, abandi bakicwa bazira umugambwe CNL. Abakiri bazima batandukanye rero ngaha mu gihugu c'u Burundi bakaba bavuze ko bagomba kugwana ku gateka kabo, kandi no guha icubahiro uwo museneri wese apfunzwe ari mw'ibohero, umuseneri wese yishwe azira ko ari umuseneri, umuseneri wese yahombejwe n'umugambwe CNDD FDD n'imbonerakure zayo, bagahomvya abo ba CNL bose, ngo bagomba guhabwa icubahiro. Ico cubahiro atakindi nuko umuseneri wese yumva ko ari inyankamugayo agomba gushigikira Agathon Rwasa, aho kugira ngo ashigikire abasuma barungitswe na CNDD FDD, basumira inda bari ngaho mu mugambwe, baje mu mugambwe CNL barungitswe na CNDD FDD, aho kugira ngo batware uyo mugambwe wa CNL. Ubwo hariko haravugwa Nestor Girukwishaka, indongozi ikuriye izindi ndongozi zose bivugwa ko zashizwe mu butegetsi, bakaba barashizwemo n'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu itwawe na Maritini Ninteretse, atwaye ubwo bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano, akaba ari bo bateguye neza ukungene uwo mugambi uzoca ugenda, n'abagomba kuzohagarara muri ubwo burongozi, n'abagomba kuja gukorera CNDD FDD, bagakora ari abakozi ba CNDD FDD ariko bakora mu mugambwe CNL. Ivyo rero ngo abanywanyi b'umugambwe CNL, inyankamugayo za nyazo, zavyanse, zanse ako gasuzuguro, zanse kuba abaja ba CNDD FDD, mu kumaramaza umushingamateka honorable Agathon Rwasa. Ngo indyane zagiye ziza mu ndongozi z'umugambwe CNL, ngo vyose vyaba vyateguwe n'umugambwe uri ku butegetsi, umugambwe wa CNDD FDD. CNL ya Agathon Rwasa rero akavuga ko ivy'umukuru w'igihugu ariko arakora ataho bihuriye n'amabanga ajejwe, ivyo ngo yakabaye ajejwe, ivyo yakabaye ariko arakorera abenegihugu, ngo sivyo ariko aragira, ngo kuko igihugu biraboneka ko bagishikanye ahatemba. Imirongo umugambwe CNL wari ufise, imigambi wari ufise wiyamamaza mu matora, ngo barayihaye CNDD FDD. Ngo vyaraboneka ko yari imigambi myiza, n'abenegihugu bari babakurikiye, barabatora, barabaha amajwi, ariko ngo CNDD FDD baciye banka ayo majwi bahawe, baciye banka iyo migambi bahawe na CNL. Umutama Agathon Rwasa niwe yayibahaye, ababwira ko naho batatowe iyo migambi yari myiza kandi abenegihugu bari bayikunze, CNDD-FDD yoyifashisha kugira ngo izamure iterambere ry'igihugu c'u Burundi n'abenegihugu muri rusangi. Ariko ngo abadede baraciye banka iyo migambi. Banga kuyishira mu ngiro, kandi ngo vyaraboneka ko yagomba guteza igihugu cacu c'u Burundi imbere. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushika ko, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe, kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa n'agahwane.